Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februari 23 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ehón rifúzir kemor mazé manúicor cókol loiyóre dhahait muji januar hodún fakkar. Manúic un óilde Kutufalom kemfor. Maincóttun suri dhahaiti gorá, mobail hári lowa, maiddór gorá, endilla hodún dhahaitor dóilla hórkot ókkol gorér. Ar manúic un yó gurúfor nam beisóna ham gorér. Ar maincé yó búl buzabuzi goríyoré manúic unoré gurúfor manúic bóli mone gorér. Yiántu uggúa vidiyo neeli aiccé. E vidiyo ibár mazé manúic ibáye boyan dedde. Nobi sun gurúfe maijjé bóli hoiyóre boyan diyé. E manúic ibáye gurúfor manúic honnín, dhahait honnín forók gorí nofaríyoré e boyanán diyé dé. Baijje baijje loi zargói de dóriyoré ar borgala zai de. Nobi Sinnar fuain né? Ó, Nobi Sinnar fuain. Alimar báiyain né? Alimar báiyain. Alimar báiyain bóle bái. E Kutufalom D blokor mazé kissú maincé bout din lóti hórkot gorér, maincóre maiddór gorér, dhahati gorér. Manúic inoré Alomor báiyain bóli hoó. E Alomor báiyain hoóde híin mastor Nobi Sunor AROr gurúf loiyóre honó taallukat nái. Iín hoóde iín mastor Munnar bái geísilir fisé fisé doittó dé hodún fuain. Uún ehónor thaimor mazé rifúzir kemot notákone. E Alomor báiyain edde ar kissú manúic dhahait edde sur mori giyói. Ar maincé yó hítararé gurúfor manúic bóli mone goré. Ótolla bóli dhahait honnúa, gurúfor manúic honnúa, yián forók gorí dibálla bóli aziya e hotágin huá zadde. E Kutufalom Camp 2W mazé e dhahati gorídde gurúf uún óilde ek lombor Zafar Alom, bafor nam Dil Muhammod, FCN nombor 159760. Thíkana óilde Camp 2W, Block D, 13 nombor. Dui lombor Cófi Alom, bafor nam Dil Muhammod, FCN nombor 506936. Thíkana óilde Camp 2W, Block D, 13. Tin lombor Zubair, bafor nam Dil Muhammod, FCN nombor 159762. Thíkana Camp 2W, Block D, 13. Sair lomborot Muhammod Solim, bafor nam Hásan Córif, FCN nombor 159763. Thíkana óilde Camp 2W, Block D, 13. Fañs lomborot Muziya, bafor nam Dil Muhammod, FCN nombor 506936. Thíkana óilde Camp 2W, Block D, 13. E nam dóijje dé manúic iín loi honó uggúa dol loi honó taallukat nái. E manúic iíne suri gorér, dhahati gorér. Iín bekkín dolor nam besiyóre, dolor namor uore gorédde. Ar raittó óile sular ókkol sur goré, manúic ókkolore foñtót sula. Ar maincé mone goré dé manúic iín dolor manúic. Hálake itará honó dolor loi honó taallukat nái. Aziya lóti rifúzir kemot tamam Ruáingga ólore huá zadde ki bóli hoilé, e nam dóijje dé manúic iínoré onorá ziyót fo yían mazé dóriyoré baijjéyore setthá gorí hókumotor átor mazé gosái do. E manúic iín honó dolor loi óne taallukat nái. Iín hodún dhahait, iín hodún insánor cókolor mazé dorinda. E nam hoiyé dé manúic iínottú ezzonottún tinnán óite sairgán lóti keñs ókkol asé. Córkare dóribolla tuadde hodún manúic, itará luwai táikke dé héçe rasta fuçá honó manúicoré cúzuk faile dhahati gorér, suri gorér, mara dóra gorér. Iíne rasta sular óite loi maincór kessú sula foijjonto honó kissú bad noder, suri gorédde. Aró hodún héndilla fosadi gorédde, rifúzir kemor mazé ocánti foida goríbolla kucíc gorédde, yaba theblet besa kina gorédde, endilla hodún manúic asé. Ér bútottu ezzonor nam óilde Zaker, ar ezzonor nam óilde Abbas. Zaker hoóde híte Morkosor farot táke, ar Abbas hoóde híte kemp 5 lomborot táke. E manúic iínoré yó ziyót fo híyan mazé dóriyoré, baijjéyore hókumotor átot gosái dibolla aroz gorá zar. Onorá rifúzir kemor mazé zedúggun Ruáingga asó, bekkúlun ekoththa óiyore zodi e dhahait iínoré dóri dóri baijjéyore hókumotor átot gosái deren hoilé rifúzir kemp cánti ói zaibói. E manúic iín zuúnor nam dóijje, uún honó dolor manúic noó, uún loi honó dol loi honó baza nái. E manúic iíne decót táite yó suri dhahati goittó, rifúzir kemot aiyóre ódode e suri dhahati ókkol gorédde. E Dil Muhammador fuain iínoré kule Rohingyattún dóriyore sorkaror átot gosái donnán zoruri boinné. Ek bafottún edún fuain neiliyore suri dhahati gorér noóile manúic unoré dabonnán zoruri. Rohingyar bútore e dóronor sur dhahait zalem ól no tákonnan hár uggwá Rohingyattún ek mote ek zubane ham gorá foribó. Rifuzir kemot asé dé tamam Rohingya ólore aros gorá zadde, Kemp 2W D13 mazé asé dé Dil Muhammador fuain iínor adde aró zará dhahait ókkol asé iínoré ze ziyót fo yían mazé loro ar dóriyore hókumotor átot gosái do. Ar noóile dhahati goré dé en hálotor mazé dóriyore baijjé óile lulanot goríyore hóñsorar thalor mazé félai do. E fuain iíne Kemp 2 hoó dé yíanoré bicí hóñsora banai raikké, maincóre bicí dhorot raikké, fitnar hálot banai raikké. Yar age yó boro boro fitna goijjé dé héçe e fuain ún sát accíl.